Cé a chuine tú? Sná féri? Roion I becatni? No ní ro, ba Dylan cow. Ah, Carmel. Gert. Níl am an go sin. Ah, come on. Is fear go me, níl sugan cecho donna sa tá mama, níl sugan cébe damatagain. Tá amag an breakfast a ihe tam. Ach dús dead. Dort dad grau si fall wash. Ach sin dad. Dal harfor mar is gra. Rémo, níl sugan cecho don an ihe gan mar seo. Nimmen an wat be yen mar will breakfast a itch gum, you know that. Nach jiggling breakfast áil a meach. Just relax. Leid dach me a mó. Anyway, roll over me Jan. So chill. Carmel, ní caró sé caiú rashers a stachanum. Right. Let's go, Mershon. No, Jane and breakfast as they go corta tús leis. What do you? A tape ní sin. Go hardlo. Right. I call it spooky myself. Conas is féidir leit éisteach leis an órán sin. In an na hóra. Órán yeid. Níl cóp ceart ag is. Cunne wee bloody o. Gach I hanullig. Joch a wan mind dan the horsen. We sing us a verse or two of Gunda we on there, PJ. Ah, níl sukum. One verse, PJ. Ah, we're someone Martian. Silence the Loran. Agus Cassin Dad and Tora. Not one verse or two, but the full feckin' Monty mind. Agus man McBran air with that adoring Nancy Reagan look. Hanna se leiise go mai. And Búlam an tóra sin a fear bliantaí. yeah, so got the horle. Ah, níl sukum. Fuiche me den éigen go chasar an radio láháin. Tam treéis tá Jackie mocht. Cheappas go rug sé fúsils gom. I rónach, ha? Doug Reserve. Ah, well, ní fiú gan stop an is. Fe mi Somalia go gorid. How many miles away, folks? Sure, sin. Tastin be well. Má go leor. Stop mu dáitigint. Juf mé toraí an óla nó rudigint. Ole, Tom, beer, a flot, a coffee. Dorch took a facial and breakfast of Agan er a malach. Okay. Sinnne mu de rása, mar is grá. I'll have the full Irish breakfast, please. Just a coffee, please. He'll have a fried egg. No. One fried egg and a side plate. If he doesn't eat it, I will. Right, so? Cameron, ní páiste. You having a Halloween party at school? Yeah. Have fun. Stop it! Tá I hawn o fol cho Americanized noch wel. Ah, stocha. Gwifyn nad I hawn is Somalia fydol. Mami fol gachrod re, Cliffy, Mahuli. Ní scéad hína púcaí. Oh yeah, gan se go chred me rifid. Tá éidir? Ne chred tisi. Well, ní chréid. Gwifyn nad an scéil fwy'n pwca fi na choni se lec war. Yeah. E fi glas o lec o amsyn a tuad a danan. Sbiog na chred me'n ciansyn. But that was the only one. Fyr wa. Gwan tam, ban twilas. Dyna si moedich? Ní mi géirí gáil, Cameron. Ha? Bháile. Ní mi géirí gáil bháile. Was a gapin to go mission? Well, bhí tusa Somalia ar a saola. Is fad an áhannig mu sem mami gceart. Near Irish. Ní si cansún. Tam sin ar a bhí Somalia. No, not really. Well, vi an chansje fad fi forik. An mai. Agus a Van Allen. Agus a chláán. Agus a job Bori Swansea. Tá is ag céan íirne fóman is péis geile. Yup. Gay angst is a thing of the past. Huh? Rud a léime. Na Jenny. Léir best a régan a rá gur rain and tortured gays catty ran cogus in heart. Happy homos.
Se dat liggen sísan nuirna is, má tá éireach agus trína chéala ar réon bhealach. Don't worry, ní láir sí faoi. Tá sa bhí ní dála. Idir go láir mé héin? Yeah? Ja, wel bhhailm go mé héasa cé mé héin. Bhhailm inse dí faoi Jack. San síl waith bhí an na chéala. Oh, maybe you should just play it by ear, see how it goes. Ceaptar a néiste sé. Well, tá sí ar aon inse le dad, Tom. Mar bhí gcónaí agus mar bhés go brá. Na síl amen. Is fear den bheith gemacht? Céir tá brenn? An lecóir? Á tú gcónaí ar a bóca. Tá mit beagnach Somália. Tá. Gofna Tom, tíocht do bháil sa gár hé sioppadóirt na nulig. Daddy Cummunch, Mama na síla na híh. Ihe kitchen, beagnach Somália. Broncnus na luscos. Tá nach am dúr ar fada bhí gan ag fásan níos. Na, just go chuir lech mór smuoine me. Tá ag bhfuil an ceart agad. Ní ar gach lá dúr. Ní ra. Fadó. Ar bhí an le mór agus muide beagcha. Cíníir relaxa. Ní go Jack an taobh seo tíre? Ha? Jack. Ní go sé macar am óige. An le mór. Mí agus céadúra dír sé ar an hiocht an seo agus inse dom. Well, dus wil ik hem graag zien naar gasten le PJ. Ja, mar sin héin. Is minic is swinius an nach an bhisneach agam hiocht an seo agus ará leofar mé héin. Same story. Ará le mama, ar le bhealach héin. Fai gur roiis a cí mé má. San dús má bhóra le. Tom, stop tot de krá heen. Wel tána gal íireachta dhéana gachrod a bhíútí. Nniu. Má gal ará le hí gur mise amach céine thug siad an síal bliantí ó hen. Is tá má gal insetí faoi Jack. Tá má gal insetí faoin grá a bhí agam dó. Tá agam dó. Is fad an nábí cheart am hiocht an seo. Is má rá le hí. Jack i chur nanatí. Wel. Is ar mal nó go broch. Céir is cásin? Porrick? Sa réag na mar sin seo fós. Een dokter. Dad? Yad? Dad? Dag se bromála.
Colin Gasur. Dylan. Cari tú tearacha. Cé fóin arnis tú dún go raibh sé chodanna? Dúirt me leat ar an fón, gur sí fáil bháis ná úst. Ach cheap mé. Nach raid mé. Ceithí bhfuil se? Cé? Dylan. Cén tá mar hála se? Bhása sí leabhair sal má tháinig sib. Ní meirice sus go dtíon second dearnach begus le dia. Mar gur stop muid. Oh yeah, chuir millnarm sanis. Go héana is a bloody full Irish breakfast. Na cuasaíonn seo go gaiid. Leabhar sí fún. Man, leabhar sí fún. Fúnsa agus bhí tám leabhar sí. Well, chuir sí túris fáric. Dúirt me le gur sé ar meach. Bhí bás maice. Bhí me sé léthe agus an sagart. Rinne sí airthaí. Bhí sí ar a suaimhnas nar a déag sí. Gus ní leabhar sí fún. Dad, leabhar sí faoi Dylan fiú. Fág é Carmel. Tás go maiid na bhil si gáil níor ní se gaiit. It's okay. Tá An Tá brúnarm. ní anmh. No, not just that. Tá brúnarm faoi stop a faoi am chormú. ná bí chur me an artain. Ní cheart mé mat arách. Bhí mé páistúil. Bhí. Ní chaidim mar leabhar sí fún. Be ceartún de listeach? Bhí miste fa cean cúpla nóid. Tom! Ná bíchim neart. Ní me chu néadú. Tá mé scartaí anna. Sorry, I'm not available to take your call right now. Please leave your name and number after the tone and I will get back to you.
Hello, Reid. Sure, Tom. Do you let her all a Jack? Scarts got her. That's the one Lorschlish. But Gare. Show ever my phone poker. No, you hooked the shay. Do I care, hooked the car. You go with the shay. Torn chapter show though. Read. Much daily. Touch a hard of a talk. Please read. Céir tá gléach? Naile cód. Caifar na rudí sé dhéana. Hello? Hello, ó dána sin le hel. Se PJ ó dáhardín se. Hello, Donald, se PJ ó dáhardí. Se for sí bás hartar. Ja, we gaan jochen de marsen, ja. Kjartelig opp, du. Maten over, ja. Kunne vi ha hatt, ja. Agus, passer ikke til ikke noe kontra, ja. Fuck, mention for det. Og så kunne du en radio først, kunne vi ha hatt, ja. Ja. Du vil ikke sulle slik for det, ja. Bij Donald en Chatranone. Donald en Alacor. Door zeker een vogel en radio. Do you get a tea? Lowersie. Ceart. Lowersie voet zal er eek zie. Ruf zie gach banners dag teen, agus er dillen. Gus Tom. A leabhar siú for Tom. Eschen freschen. Chuí si ga beanachta. Ina sin dó. Ero me wemi. Ero mush. Bé peanut thuir an is si heid. Tá siar Tom chumai. Leabhar leis. Inis dó. Stiachelum chiredwal. Nach lauri silum riest go dian in jaar. Tás daon tú bhainis. Cuddle go sáf. Ona. Cuddle go sáf. Chra jalbachri. Lecher blian vi moet lecheel. Lonesa, niet ik dat ze nee. Halle Wandsworth. Sin had ik een man fanjer te weer. En sin. Hoe moet je nee schroef na himmerke. Han ik moet je waalagus. Ook er moet cheese en zo. Golle hoort maar bejaard over. Moet oog volaan. Tag, talen, gaszoet. Daar moet je kroe. Maar je moet je ma. Ik zei, moet je kachar doorrollen. Dat is... Heel moet je gaan. Heel moet je mag. Golle hoort maar een week, het jou.
Ní mar sin bhí. Ní mar sin a bhí. Céirch le tú? Ar bríd. Mar Jack. Tás tú an leabhar leis go géir. Leabhar sí fuútam. Salúir sí bás. Chuir sí gach beannacht. Inis tá? Ba daoine isteach go gairid. Inis tá gur dúirt sí dad. Caithfar chuí cinnte chuir náid sula mé na cósanna isteach sa mólach rain. Please, dad. Ní cuma, aber leis gur dúirt tú lom sa dad. Leabhar leis mar leabhar tú cúpla nóid ó hin. Dad, please. Caithfar rud a dheall faoi réis. Dad. Nachhfuil tú chun cabhrú lom. Just leabhar leis. Be me sa gisteach. Ná bhí a chráthíín. Nuair thola me cans mar sin anna riamh. Cén chuig? Bhí sé rá géirí rudaí a féinú. Chuil gafrod aonsaití. Na híle bhíódí. Na gar a chéin. Go ahead. Seems go donna marmh na foglas cinálta sa teachse. Se róhálan is. Tá gáil go London cearmil. Okay. Inniu. Inniu? Se. Níl tú fánad an tochrid. Páric an seo. For God's sake, Tom, how selfish can you get? Dir heasta bh rudí dhéanana chum mór ba híle a heastín seo cearmil. Tá duine agad sa. Tá bhein agus a chlánaigh páric. Agus dad. Cé tá dad? A chósan. Na híomh tíre. Ní réon agam sa. Tá me se god. Tástíonn Jack Wem. Tástíonn se Wem an nóméid seo níos múna mar a heasa séíú. Fiú mar a leabhar sé leom. Tásí mein breanúisteach na húile. Oh, wow. Tar éis sé tíal ar fad. Tar éis na cainte. Tar éis an struglálas an treidir san na cearta. Sin na méide táhaim. Breanúisteach is súlean an téad go mar grí ceandó. Rá láfa chuir timp leis. Fed hamar sin béid. Sin an féin hí nuair tá min an óirs go sa bhla. Tás goil sin chumaigad. Ó na bhacht, ní mar an do réidir tá. Chumaigad é hamis. Tá go leis go. Be mu sa gár. Tá sí gemacht. Ní réon ar dacham sa sé.
Iad leabhar leis. Sníl tá éile rágan lena chéile. Na ceapan tú hééis gacha útálaí a go sin ha go íireachta dhéanamh. Níl me ná na stór. Níl me ná. Maith mé seo chearmil. Sa cad a dhéanaí tú mar a leir Jack leat? Leabhar sé. Tás go gceapanta ggóil seo selfish. Suppose I don't have room to talk about being selfish. Tá pína a chrí chearmil. Ní os ceach mór sa bhí sé gáil an tearm go dtíanais. Ach, tá an pointí áirí agus bhil mun níaran tú an go dhéine nearíonn tú. Tá dearoliad. Tá muid can fin nós na bhain le hána. Tá mé go mar ar a líne. Deafa tú warid? Hello, Bernie. Wel, arno ddiach na clipi anna ddiach o lawt. Tased. Leis na hwli. Ó se cuine mar. Ddiach clip elen. Níl is am meach se sio'n eisiau glin ele. Siad rhaid tu dws na ti has ar ôl. Ach ní scarmo chun gunjolat a chundewio. Ne se chamradi na dírsyn tá me clít go mór. Sáðitin skoite dín sjoin garin go mavron. Achos tysys tush kefes a maron gom a winsir o at horma dan och Sierland go kandem